والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. Nggih, dawek bareng-bareng bace sholatul nahdhatain. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله الذي لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم القيامة، أما بعد. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Dewek tiang hormati, dewek tiang muliakan, dane-dane para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh penglingsir, para asatiz, ustazat, hadirin, hadirat, saimin, saimat, rahimani wa iyyakumullah. Dawek tiang iring pelungguh sami, tiang iraq pelungguh sami, ite bareng-bareng ucapang rasa syukur, beribu-ribu syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami tebeng insah ate angen meleq kebagusan, tatkala gawe kebagusan, gawe ibadah, embel bau ate angen, niki nikmat niki. Nggih. Nikmat, apalagi ente malik sere insah tejinang ate, bahkan lamun ndeq zikir, lamun ndeq gawe kebagusan, gelisah ate angen, niki adalah nikmat saq sangat beleq. Di saat dengan lamun gawe kebagusan, ie tong gelisah, lamun gawe dunia, ya mai idap. Pelungguh sami, alhamdulillah, demen tuah hadir leq majelis-majelis maraq deriki, tenang ate, nggih. Lupaq tidap, beduit tanggungan, beduit masalah, nggih. Nah, niki. Ie wah mule ntan tejanji kan, taman surge no aran, nggih. Saran surge niki ndeq naraq dengan susah leq dalem surge. Ndeq naraq dengan susah leq dalem surge. Nah, ye pun lamun hadir leq majelis ilmu, insyaallah minimal, nah, niki teringanan penyusah. Nah, ndeq jaq lalo penyusah niki kan, laguq minimal kan ndeq saq susah lalo. Alhamdulillah. Berarti lamun mele tetep tenang, ndeq penyusah, ya tetep hadir leq majelis-majelis ilmu, hilaquz zikir maraq niki kan. Alhamdulillah, ie, nah, niki oat saq paling luar biase, maraq menit tedede siq bije jari mbok niki. Galau, gelisah niki, ie oat noh niki. Nah, niki majelis-majelis, nah, niki. Alhamdulillah, para jemaah, awanang maraq nike, mudah-mudahan dengan tiang pelungguh sami tetap bersyukur tipaq Deside Allah terus, nah, niki. Semakin, nah, niki, tegeraqang ate angen terus Deside Allah, ya, terus mendekat kepada-Nya. Amin ya rabbal alamin. Salawat teriring salam, marilah sama-sama kita haturkan kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami pulih syafaat Baginda Rasul. Tiang pelungguh sami, ya, dibimbing secara rohani. Karena Rasul adalah Abu Ruh, bapak kita secara rohani. Mudah-mudahan dengan kita banyak membaca salawat, Selawat adalah sebagai waslah perantara untuk penyambung rohani kita kepada beliau. Maka mudah-mudahan kita selalu dibimbing rohani kita oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena maraq nike para jamaah terus aniki kita perbanyak selawat aniki. Ye peadem-adem selawat niki. Ampun, lamun araq dengan zikir kurang selawat, pasti panas awak niki. Ye wah mulan niki. Umum sami saq girang zikir ribuan, selawat kurang, pasti panas niki. Panas awak niki. Araq sengan energi ni luar biasa. Aniki tahlil niki, zikir-zikir niki. Yang pun perlu tepeadem-adem siq selawat. Ye jari kipas. Ye jari AC niki selawat niki. Ampun perlu napi-napi tegawe, napi-napi amalan niki harus naraq selawat niki. Ye jari peadem-adem. Adeq ndeq becat laloq sombong. Adeq ndeq becat laloq emosi, temperamen dan sebagainya. Nah, selawat sebagai pengadem-adem. Nah, niki, ye rukun ibadah, rukun doa, rukun selapuq niki adalah selawat tipaq Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inggih sami jemaah yang berbahagia, maraq tiang baru niki sambil kita menunggu kerauhan Dani Al Mukarram, ya, Profesor Doktor Fahrazi. Sekediq tiang matur sebuah kisah, nah, niki kisah inspiratif, nah, kisah teladan, kisah yang memberikan motivasi. Sopoq jelo araq dengan dateng juk Imam Abu Yazid Al-Bastami. Imam Abu Yazid Al-Bastami. Bastami di taun negeri mbeh nike, taun aran daerah. Al-Bastami atau Al-Bistami. Nah, kitab niki dua, Al-Bastami atau Al-Bistami. Ndeq naraq Abu Yazid Al-Bustami, niki minaq-minaq aja. Ndaraq Abu Yazid Al-Bustami, ndaraq Al-Bistami atau Al-Bastami. Ya, aran negeri niki. Ndeqn Al-Bustami. Jari, araq sopoq dengan dateng juk Imam Abu Yazid Al-Bastami. Napi nin becerite, "Wahai Abu Yazid, tiang niki 30 taun kuah puase. Ndeq kuah mentelah-telah, kecuali puase saq terlarang, Yaumul Aid, Yaumut Tasyrik." Nah. Yaumul Aid, Yaumut Tasyrik. Dait hari ape sekeq? Yaumus Syak. Bikin Yaumul Aid, Idul Fitri, Idul Adha. Yaumut Tasyrik, tanggal pire? 11, 12, 13 Zulhijjah. Yaumus Syak, nah, bikin Yaumus Syak. Dia tekanggo puase itu. Tanggal 30 Sya'ban. Nah, tanggal 30 Sya'ban. Syak tu apakah tanggal sekeq Ramadan atau masih Sya'ban? Nah, haram di sana puasa. Yaumus Syak telu, Yaumul Aid, Yaumut Tasyrik, Yaumus Syak. Kecuali saq jelo-jelo nike jaq ndeq puase, laguq wah 30 taun. Kejelo ne puase, kejelo bepuase, kemalem ibadah. Kemalem ibadah. Laguq kembe ndeq naraq idap kiaq rapat-rapat juk Deside Allah. Ndaraq idap kiaq sere rapat juk Deside Allah. Arti napi? Ya, masih sifat kemanusiaan, masih sifat kebinatangan, masih doang idap. Padahal wah ibadah, kejelo puase, kemalem ibadah doang. Kan seharus lamun wah meno kulo ibadah, wah terlepas keleq sifat-sifat syaitani, bahimi, sibai, rububiyah, atau sifat-sifat. Laguq ni, ndeq bau salaq angen sediq, sili. Ndeq bau tesanjung sekediq, sombong. Kan seharus buah daripada ubudiyah itu adalah, buah daripada ubudiyah itu adalah kehambaan. Ya. Kan ubudiyah, buah daripada ibadah itu adalah ubudiyah. Nah, niki. Nah, buah daripada ibadah adalah ubudiyah. Ya buah niki. Arti napi? Lamun tegirang ibadah, maka akan ian timbul eleq diri sifat ubudiyah, sifat kehambaan. Hamba hina wah, sifat kehinaan. Seharus lamun tuah ibadah puasa 30 taun, ndeq tuah, ndeq wah mentelah, terus kemalem ibadah niki kan pasti ni timbul sifat ubudiyah, kehambaan. Hamba hina dina wah entat anggap di. Ati berembe-rembe entat ya tesiliq siq dengan ndeq tesiliq. Berembe-rembe entat tepinang ekal-ekal ada siliq ndeq tao siliq. Wah londo wah. Nah, seharus mbak niki. Ande tiaq tebeng ujian, ya. Ande tete fitnah biasa. Sehingga wah 30 taun kena ibadah. Kan mbak niki. Pelungguh sami pira taun te puasa? Berembe model pengibadah te? Berembe model pengibadah te? Penyembahyang te? Nah niki. Niki wah 30 taun kemalem. Laguq sifat ubudiyah niki ndeq naraq, ndeq mauq. Ie melet niki. Aden saq telang, sombong, angkuh, aden saq hina, wah tenang diri no kan. Laguq ini telang. Mu kira-kira mbe tao salaq ibadah seni? Ya unin teketuan Imam Abu Yazid Al-Bastami. Sehingga Imam Abu Yazid Al-Bastami niki dengan khawas. Ia tao baca aten dengan. Nah niki, taun baca jiwen dengan. Nah, ia doang lain dengan beketuan. Penyakit-penyakit kalbu, ia lain beketuan. Ia nin terjawab. Pira taun puasa? 30 taun. Dendeq neq 30 taun. 300 taun masih. Sekediq nang 300 taun ande me bedoe umur sampai 300 taun, mubih 300 taun. Puasa doang empur. Ibadah doang empur. Nah niki. Laguq masih leq ate harga diri. Masih merasa diri. Merasa doang, merasa diri. Tuk sekediq jaq, ndeq bau. Berembe-rembe. Nah niki. Ndeq miaq bau. Iya, araq sifat ubudiyah. Lamun merasa diri, lebih merasa, merasa. Jadi, ya sulit saran anu niki nggih. Saran periri ate niki, jemaah. Iya kalau ini ibadah niki. Ya Allah, maaf lagi tak ndeq ibadah, maaf lagi tak ndeq ngaji. Nggih. Araq kajian doneq niki, bije-bije niki kelemaq. Jari, dengan wah jari waliullah doang. Sombong sekediq leq ate langsung teriq para jamaah. Anu niki langsung terjatuh dari makom kewalian niki. Langsung terjatuh eleq makom kewalian niki. Sombong sekediq dah. Apalagi dengan ndeqman sampai jadi wali, ya sombong. Tetep noh kemuliaan leq manusia jaq. Kemuliaan leq wah sampai jadi wali. Laguq araq sombong, laguq wah terjatuh leq Deside Allah, laguq leq pada manusia jaq teparan masih jadi wali. Iya teparan aran wali tertuduh niki. Iya tertuduh wali laguq wah tecabut kewalian niki. Ya Allah, ite enggak puruk sombong nggih. Nah niki. Enggak puruk tesombong. Yang pun silaq jemaah niki. Iya bete keremaq sebenar atit niki jemaah. Ite kan lueq antat keremaq sembahyang saq zohir niki. Sembahyang zohir jaq atau ibadah zohir jaq luar biasa entat pebagus. Laguq lamun ibadah qalbu jaq ndeq tuah pebagus. Lamun awak niki jaq sanget entat jagan eleq maksiat-maksiat zohir. Ndeq tebani endeng, ndeq tebani begibah, ndeq tebani, laguq lamun Penyakit ati jaq ndeq tuah bae kerisaqan. Oh, nilet hasad, nilet dengki, nilet sombong, ndeq tuah bae kerisaqan. Padahal Allah niki kan ie mun serminan niki. Nah, niki. Ibadah qalbu ie kena niki. Innallaha la yanzuru ila qulubikum. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Lamun ulama-ulama suluk, jaq ie entan tafsiran ayat niki. Nah, niki. Jari, hadis niki. Allah seno ndeq napi serminang lalo ibadah-ibadah zohir niki. Laguq saq paling mun serminang siq Deside Allah, ibadah qalbu. Ha, niki, berembe entan sabar, berembe entan ikhlas juk takdir Deside Allah, rede juk pekayunan Deside Allah, kan? Rede. Ha, niki. Tebeng semeni rezeki, rede, rede. Niki kan? Nah, niki. Tebeng temusibah, ikhlas. Ha, niki, sabar. Nah, niki saq teserminan siq Deside Allah. Nah, lamun saq ibadah-ibadah zohir niki jaq inggih, pasti tiaq mauq balasan, pasti ujung-ujung surge wah niki jaq kan. Laguq lamun ibadah qalbu niki jaq masalah yat sampe juk Deside Allah niki jaq. Nah, niki tinggi. Nah, tinggi. Nah, ie jari coba dengan niki ibadahan 30 taun. Bahkan 300 taun doang, laguq lamun ndeqman tepeririq ate niki, ndeq tiaq bau. Ndeq tiaq bau sampe, ya, hilangkan, ya, penyakit-penyakit dalam qalbu niki. Ndeq bau niki. Alhamdulillah, nggih. Rombongan daripada lagi sanak dah Kanda Al-Mukarram, ya, Profesor Doktor Tuan Guru Haji Fakhrul Razi, alhamdulillah sudah, ya, tiba di tengah-tengah kita. Beliau adalah Sekjen Pengurus Besar Nahdlatul Wathan. Beliau juga Sekretaris Umum Majelis Ulama NTB. Beliau juga Direktur Pasca Sarjana UIN Mataram. Direktur Pasca Sarjana UIN Mataram, lengkap. Alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita. Ihtiram. Hayu. Assalamualaikum. Dengan beliau yujasin pilu penyampaian menjadi dia mukaddimah wah araq bukan nanti. Selanjutnya marilah kita sama-sama menyimak dengan seksama pengajian nasihat-nasihat agama, fatwa-fatwa ulama, kisah-kisah inspiratif yang akan langsung diuraikan, disampaikan oleh Kanda Profesor Doktor Tuan Guru Haji Fakhrul Razi Dahlan. Kepada beliau saya tawarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن بالعالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن بالعالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, sekaligus kita doakan pimpinan Pondok Pesantren Nurun Nahdliyin Nahdlatul Wathan Sanging, Al-Mukarram Akhi Al-Aziz Tuan Guru Haji Muhyiddin Ziyad, hafizahullah. Kita doakan mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat, panjang umur fi taatillah, sehingga dapat mengembangkan lembaga pondok pesantren tiang sami menuju lembaga yang maju, berkah dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, hadirin hadirat, jamaah pengajian, majelis zikir, majelis munajat Ramadan yang tiang muliakan. Alhamdulillah wa syukurillah, pada siang menjelang sore niki tiang sami melinggih di tempat yang mulia. Tiang pelungguh sami melinggih di tempat yang terhormat, yaitu majelis ilmu. Tidak ada tempat yang paling mulia di muka bumi ini selain dari majelis zikir. Majelis zikir itu bisa di masjid, bisa di musala, bisa di pondok pesantren. Maka itu termasuk bumi yang paling mulia, tanah yang paling mulia, yang di atasnya disebut nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tiang pelungguh sami berada di majelis munajat, majelis zikir, majelis pengajian Ramadan. Insya Allah, tiang pelungguh sami akan diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkah umur, berkah rezeki, berkah keluarga, berkah husnul khatimah. Itu yang kita harapkan semua. Alhamdulillah wa syukurillah. Tiang alus bahasa keniki, aran jaq bahasa dengan puasa. Nenten saya bergebu-gebu keras-keras. Bareh pas keras taun keras. Mangkin adeng-adeng julu. Aran jaq ndeqman napi aran tarik napas tu. Ya, ngebut-ngebut leman Mataram baruq niki, nggih. Alhamdulillah, tiang ngiring pelungguh sami di tempat ini. Kenapa? Karena tiang pelungguh sami dipanggil oleh Allah dengan panggilan kemuliaan. Tiang pelungguh sami tempoh oleh Deside Allah Ta'ala dengan panggilan, dengan pengempoh saq solah. Dengan saq teperintah puasa siq Allah Ta'ala nenten dengan saq sugih. Sengaq lueq dengan sugih ndeqn tao puasa. Ya. Nenten Allah Ta'ala sebut dengan saq puasa nike dengan saq penter. Sengaq kadang lueq penter ndeqn puasa. Laguq saq tempoh siq Deside Allah Ta'ala mut ngiring gaweq puasa nike dengan saq beriman, pelungguh tiang. Ya ayyuhallazina amanu. Hai orang-orang yang beriman. Pelungguh tiang manusia beriman atau ndeq? Percaya jok Allah Ta'ala? Percaya jok Allah Ta'ala? Mangka ada takut leq corona? Takut leq corona? Eh, wah liwat. Dia mau aja takut benar ni, dia datang malik ni, nggih. Wah laeq, wah liwat. Alhamdulillah. Andai masih corona kan ndeq tebeng ngaji siq pemerintah. Ndeq tebeng ngaji siq polisi tentera. Macam tong bejaga, mana jaga dengan sambil telepon batur siq jaga siq polisi tentara nike, nggih. Ya. Alhamdulillah, mun riki noh libur. Alhamdulillah. Sing saq besebut taoq ni. Sing saq besebut taoq, ndeq gawe kuete siq tentara polisi kan. Coba pelungguh tiang nike leq Mataram jaq baruq tengebang doang, wah, berenjengan polisi tentara nganjeng leq julu jebak masjid. Ha, iye wah hikmah nike leq Sanggeng, aran jaq megah taoq nike nggih, mepet gawah, gawah taoq. Iye pun daraq dateng polisi-polisi nike. Alhamdulillah. Araq doang hikmah selapuq-lapuq nike nggih. Alhamdulillah wa syukurillah. Iya tican tiang sami iman oleh Deside Allah Ta'ala. Sehingga tiang mula sami ticanin dengan saq beriman. Apa tetun pelungguh sami, pelungguh tiang dengan saq beriman? Tetu. Met coba buktian. Oh, basen Imam Ali karramallahu wajhah, ada tiga penanda orang yang beriman. Lil mu'min salasu alamatin. Dengan saq beriman nike araq telu tanden, basen Imam Ali karramallahu wajhah. Di saat ditanya oleh sahabat, "Ya Ali, ya Khalifah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, eh Khalifah Rasulullah, akhbirna an alamatil mu'min." Cerita kaji tentang ciri-cirin dengan saq beriman. Badaq mbe ruen cirin dengan, mbe ruen tanden dengan saq percaya jok Deside Allah Ta'ala. Oh, Imam Ali bemanik, bebase, "Al-mu'min alladzi yubadiru fi taatillah." Saq pertama, cirin dengan saq beriman nike adalah alladzi yubadir, becat-becat, encong-encong. Napi basen becat-becat riki? Pade, encong-encong, gesitan, jelapan. Ah, iye aran yubadir. Mun urusan taat siq Allah Ta'ala, yubadir fi taatillah, becat-becat gawe taat jok Deside Allah Ta'ala. Engkah nyampe saq nampe laleang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aran jaq lapas saq paling mutantih niki. Lapas bah. Mendengar saq puase saq munantih napi? Ya, bah. Munah ngebang buke magrib lah. Ya wah mutantih. Tempuh siq Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Nda julu kari semot rukuk ndeqman bis. Ha. Orang saq beriman, allazi yubadir fi taatillah. Nyerek encong gawe ruen perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mut suruq sembahyang, jelapan sembahyang, becatan tegawe. Mut suruq puase, pacu-pacu tat puase. Suruq bezakat, kenaq-kenaq tat bezakat. Mut suruq haji, pasu solah tat gawe haji. Mut suruq nuntut ilmu, ngaji, pacu, ikhlas, niat tengaji. Ye kenen dengan saq yubadir fi taatillah. Orang yang bersegera, becat-becat, ruen gawe perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yubadir fi taatillah. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, ada dewikan pelungguh tiang. Oh, mun urusan rezeki. Nggih. Mun urusan rezeki, nenten tesuruh becat-becat siq Allah Ta'ala urusan rezeki jaq. Urusan rezeki jaq adeng-adeng, selo-selo urusan rezeki. Kada bae ya gupuh-gupuh, encong-encong laloq urusan rezeki jaq. Napi manik Allah Ta'ala? Ya, urusan rezeki, "Famsyu fi manakibiha, wa kulu mir rizqihi, wa ilaihin nusyur." Mun rezeki jaq famsyu, adeng-adeng, lampaq-lampaq, adeng-adeng, kenaq-kenaq. Ndeq tegopoh-gopoh urusan rezeki. Mudo paleq doang rezeki nike, lamun ndeq nyemauq berembe? Stres. Stres. Ndeq stres laun mu ngembe te? Mu patah angen te. Mu mate diriq te berembe? Nah, mun urusan rezeki jaq famsyu fi manakibiha. Lampaq onyaq-onyaq leq atas baun dunie. Wa kulu mir rizqih, mu kelor dahar napi ruen ticanin rezeki oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan rezeki Allah bemanik famsyu. Adeng-adeng. Selo-selo. Mun becat-becat laun ndeq nyemauq. Becat-becat ndeq nyemauq laun urusan rezeki. Ibarat misal dengan jari supir carry. Mun dengan supir carry mun ngebut, kire-kire araq penumpang taek? Araq penumpang taek? Ndeq bani bae taek, nyetop dengan maraq pelain ngebut. Akhir ndaraq taek penumpang, kembeq ni becat lalo. Mun urusan rezeki jaq, famsyu fi manakibiha. Ya, adeng-adeng selo-selo. Ibu, bapak, saq aran rezeki nike tergantung taoqn. Rezeki nike tergantung taoq. Rizkin pelungguh kance tiang tentu ndeqn pade. Ya, ndeqn pade. Anden, contoh rizki niki tergantung taoq. Pelungguh, sai mele kecolaq? Hai mele kecolaq? Ah, contoh, ini araq dengan kecolaq misal. Kecolaq nike leq telabah. Nah, kokoh nike tong kecolaq. Aran jaq deres laloq nike kokoh nike mu dalem endah. Mu kecolaq dengan nike kan. Nah, ye no kecolaq nike mu tebeng ye emas 10 ton. Kance ban bekas atau cerigen, mbe mun pileq? Mbe mun pileq? Ban bekas atau emas 10 ton? Mbe mun pileq kire-kire? Iye jangken kecolaq niki. Jangken kecolaq. Ya. Mbean pileq? Ban atau emas 10 ton? No. Ban bekas mun pileq. Mun ade maq emas jaq, pelot. Sayan mencelep, kan? Nah, sayan tenggelam no. Mun pileq ban bekas, selamet, ngompal. Iye contoh rezeki nike tergantung taoqan. Ya. Rizkin pelungguh kance dengan tetu ndeqn pade. Mbe buktin dengan saq bagus gigin kance dengan saq sakit gigi? Bede rizkin atau pade? Bede. Dengan saq sakit gigin jah, ye sakit-sakit lonto, wah. Dengan pantok, ape aran, ya, pantok kemeq, nie sakit gigi. Ya, rizki nike tergantung taoq. Ya, pun urusan rizki jaq manik Allah, famsyu fi manakibiha. Lampaq adeng-adeng, sengaq rizki nike terkadang ibarat dunie. Dunie niki ibarat fatamorgana, kassarabi, maraq fatamorgana. Orang ke seperti serabi ini tiang laun. Sarabi itu artinya fatamorgana. Belum kunjuk kassarabi, maraq serabi. Allahu Akbar. Jadi dunia itu maraq fatamorgana, bayangan-bayangan dari fatamorgana nike. Pelungguh mun lampaq leq rurung. Rurung saq nyeke panas aspal nike, araq ruen maru naiq nggih. Iye aran fatamorgana nike. Ya. Iye tepaleq. Sayan rapet, sayan jaoq. Sayan jaoq. Terus tepaleq, sayan jaoq doang. Kentile ruen maru naiq, ruen bayangan nike kan. Laguq iye tepaleq, sayan jaoq doang. Iye kayun dunie niki. Nggih. Mun tepaleq, sayan jaoq doang dunie niki. Ya, aran temomot. Jengke saq pelai nike mut momot, mut adang, kan bilin pelai. Nu logikat niki. Urusan dunie nike, manik Allah Taala, famsyu fi manakibiha. Lampaq adeng-adeng. Laguq mun urusan akhirat jaq, urusan surge jaq, sampunan pelungguh tiang adeng-adeng. Ya, kat bae ya selo-selo. Ya, mun urusan akhirat jaq, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannah. Urusan surge, urusan pengampunan jaq, wasari'u, encong-encong. Napi encong-encong base niki? Becat, jelapan. Jelap, kabai ya. Lampaq, napi aran, bajong-ajong, bentrok antek. Napi aran bentrok antek niki? Nah, saq selo-selo laloq dah. Ya, mun urusan akhirat, urusan pengampunan Allah Ta'ala jaq, wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Oh, urusan akhirat jaq becat-becat. Kat bae selo-selo. Ya. Sengaq ndeq tetaoq mbe entah jatah umur teh. Jangke sejam jage, 2 jam jage, sejelo jage, telu jelo jage, dan seterusnya. Kita tidak tahu urusan taat jok Allah Ta'ala, pokok seboleh-boleh yen Tuhan araq perintah tegawe. Ye kenen wasari'u, becat-becat. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannah. Becat-becat. Nah, laguq mun urusan tiang mula sami ojok Deside Allah Ta'ala, urusan tiang mula sami ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq, ndeq tekanggo ya selo-selo atau becat-becat, biase-biase entan becat-becat. Laguq ojok Allah Ta'ala jaq, manik Allah, "Fafirru ilallah." Adeq pelai sekenceng-kenceng pelai ojok Allah Ta'ala. Tulak selapuq ojok Allah Ta'ala. Fafirru ilallah. Ande mbe jelapan siq motor GP nike, ie kejelap ojok Allah Ta'ala. Sampun boye motor GP. Motor GP ni Mandalika. Nah, di aran motor GP. Nu saq buit motor mut boye no, aran motor GP. Ngebut-ngebut doang. Suare bising. Nggih. Nah. Becatan siq motor GP tepelai jok Allah Ta'ala. Ie kenen fafirru ilallah. Kembeq ndeq kanggo lupaq jok Allah Ta'ala, caq. Engkah de bae lupaq pelungguh tiang jok Allah Ta'ala. Man dawama ala zikrillah lam ya'sillaha abada. Ya. Kalau orang yang terus zikir jok Allah Ta'ala, tetep inget jok Allah Ta'ala, ndeq ne gaweq dose sepanjang masa. Dengan ie pun korupsi, ie lupaq jok Allah Ta'ala. Tetu niki. Ya, dengan saq lupaq jok Allah Ta'ala jaq gaweq dose apiq. Laguq mun dengan saq inget jok Allah Ta'ala, ndeq ne yaq gaweq ruen dose salaq. Ie pun manik Allah Ta'ala, "Fafirru ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Adeq pelai becat-becat, jelap-jelap, gesit-gesit jok Allah Ta'ala. Mun segale ruen urusan tiang mula sami dunie, urusan ibadah, urusan dunie, urusan rezeki, urusan napi juaq itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh, ya, tulakang jok Allah Ta'ala, wasilah. Nenten tiang gerutu-gerutu, belo-belo, nin tiang ngomeh-ngomeh. Ndaraq kene nike. Tulakang jok Allah Ta'ala. Buat ndeq tao gaweq, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Mut ndeqman nyemauq. Mut ndeqman nyemauq, napi base ente? Mut ndeqman nyemauq, napi base ente? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Mun tuah nyemauq, napi base ente? Alhamdulillah. Enggak rumus irup niki. Enggak rumus irup. Sabelo laloq ya tat boya endah. Ya, di tini ya bae, ini tenang. Di tini puas, sila. Ya, belo laloq tat boya, di tini puas. Ye pun teperintah puase siq Allah Ta'ala, adeq saq tao rem diriq. Ticanin ti ibadah oleh Allah Ta'ala, adeq saq rem diriq. Engkah saq beleq laloq angen dunie ente. Ngone-ngone ndeq tao pilah-pilah, pilah-pilah anget, ngone-ngone mu stres, mu stroke, mu mate. Nah. Coba pelungguh tiang, ya, mun araq masalah zikir, inget Allah Ta'ala, rezeki saq araq. Ya, iya, wah, paicen Allah Ta'ala tipaq tiang mula sami. Ie pun bemanik Sayyidina Ali, mun dengan saq beriman nike, allazi yubadiru fi taatillah. Dengan saq beriman, dengan saq becat-becat gaweq ruen perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang beriman itu adalah al-mu'minul ladzi yajtanibu maharimallah. Orang yang beriman itu adalah orang yang selalu menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi juaq ruen pembalaq Deside Allah Ta'ala mun jauqan. Ndeq ne gaweq. Nggih. Napi saq tejebalaq siq Allah Ta'ala, napi saq telarang siq Allah Ta'ala, tengiring, jauhang, jauhang ruen napi saq mut tebalaq siq Deside Allah Ta'ala. Oh, ie wah cirin dengan beriman. Tebalaq te bebohong, beduste, tebalaq te ajaq, tebalaq te zalimi dengan, tebalaq te fitnah, Tebalaq bezine, tebalaq napi aran nike syirik jok Allah Taala, tebalaq tedurhake jok inaq amaq, tebalaq tesedaq akal siq minuman-minuman keras, tebalaq tefitnah dengan. Ie aran manusie saq beriman jok Deside Allah Taala, mun gaweq ruen, napi saq ruen saq tebalaq siq Allah Taala nike berusaha dengan sekuat tenaga untuk menjauhinya. Ie aran mukmin saq tulen dengan saq beriman. Al-mu'minul ladzi yajtanibu maharimallah. Nah, mun kanti dengan nike masih gaweq ruen dose salaq, timaq ndeq kereng bedoe jok Allah Taala, ndeq teterimaq doe leq Allah Taala. Pelungguh munajat doang sepanjang malam, sepanjang hari, wirid zikir. Laguq masih gaweq dose salaq jok Allah Taala, ndeqman teterimaq doe. Basen ulama, salasatun la tustajabu da'watuhum. Ada tiga golongan manusia ndeq teterimaq doe oleh Allah Taala. Salasatun la tustajabu da'watuhum. Araq telu manusia golongan ndeq terimaq doe oleh Deside Allah Taala. Saq pertame, akilul harami, dengan saq kaken telen barang saq haram. Timaq jaq bedoe to leq julun Ka'bah, julun Raudhah to bedoe, to Masjid Nabawi to bedoe, ya, atau bedoe leq malam Lailatul Qadar to bedoe, laguq masih kaken telen barang saq haram, la tustajabu da'watuhu. Ndeq teterimaq doe leq Deside Allah Taala. Mun kanti kaken telen barang saq haram. Nggih. Dengan saq korupsi, halal atau haram korupsi nike? Haram atau halal? Haram. Haram lueq atau haram sekediq? Haram sekediq, haram lueq, paden, pokokn haram. Nggih. Anden ngentut 10 kali. Ya, mbe ye batal ngudun? Saq pertame. Anden tain begang, sekecet. Ya. Ah, kance setumpuk, pade tan najis? Ah, sekecet kance setumpuk, pade. Ah, saran haram tetep haram. Nggih. Mun dengan saq kaken telen barang saq haram, ndeq teterimaq doe oleh Deside Allah Subhanahu wa Taala. Pelungguh tiang jaga-jaga. Kan bae sampe araq kakelan minuman saq tame jok bije jari saq haram nike. Jauhan. Sengaq mun kanti araq kakelan haram tame jok awak, ya, keluarge te nike tiang beloh sami, ndeq terimaq doe, ndeq doe teterimaq endah. Selapuq ruen amal ibadah sampe 40 jelo, 40, ya, malem ndeq terimaq amal ibadah oleh Deside Allah Taala. Ie saq aran bahaye dengan saq kaken telen barang saq haram. Akilul haram. Ndeq terimaq doe oleh Deside Allah Taala. Saq kedue, miksarul ghibati. Dengan saq tolaq doe oleh Deside Allah Taala adalah dengan saq girang, ya, piaq fitnah, gibah, macem len pekerentuk-pekerantik uni. Uleq jaq A jaq niu ngengkat, leq tu jaq meniu ni. Jari peletuk-peletuk uni, akhir besiaq dengan, begejuh dengan. Gara-gara fitnah nike, oh, dengan nike mbe-mbe kekereng bedoe, ndeq terimaq doe oleh Deside Allah Taala. Timaq jaq sengker kali mireng, napi aran kali mireng niki? Bereng, wah, kening niki, kening, napi aran kening niki? Kenakar niki. Isin sujud menuayen kan, semarun, ya, ape aran, kete saq kosong, gotong gosong niki ruen, nah. Si bedeng, si sujud niki. Laguq masih fitnah dengan. Masih niur lantur dengan. Oh. Ndeq terimaq doe oleh Deside Allah Taala. Harus tejauhang sifat-sifat saq maraq nike. Nah, saq ketelu basen ulama dengan saq tolaq doe adalah man kana fi qalbihi ghillun au hasadun lil mu'minin. Dengan saq masih araq leq aten. Araq aten, leq aten nike masih araq penyakit iri dengki talo ate menang perasaq. Mun kanti masih araq iri dengki talo ate jok dengan saq beriman, ndeq teterimaq doe oleh Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, araq dengan saq masih dengki niki. Araq dengan saq iri dengki leq deriki. Lueq. Mbe iye? Ndaraq, insyaallah. Jamaah munajat Ramadan jadi ndaraq saq pelit, saq ndaraq saq sakit-sakit ate niki nggih. Ya, saq sakit ate niki ya sakit ate, penyakit iri dengki, penyakit hasad, hasud. Ya, dengan saq penyakit ate, saq aran penyakit iri dengki niki penyakit paling beleq. Al hasudu la yasud, bahasa Bapak Maulana Syekh. Mun dengan saq iri dengki jaq ndeqn tao jari solah, ie berek doang, ie embus ate. Ibarat napi, tain jara. Alus ruen leq luah jaq nggih. Leq dalem jaq kesang. Kasar. Ie wah aten dengan saq iri dengki nike nggih. Ya. Mun kanti araq dengan saq masih iri dengki, talo ate menang perasaq, dengan nike ndeqn teterima doe oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun pelungguh tiang sebagai orang yang beriman adalah jauhang luar napi juaq larangan-larangan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi saq mauq tebalaq. Saq ketelu, basen Imam Ali, cirin dengan saq beriman nike adalah orang yang al-mu'minul ladzi yuhibbu wa yardha liman asa'a ilaih. Dengan saq beriman nike jaq, ie dengan saq solah angen, solah aten, mun kanti dengan nike zalimin ie. Ada orang yang berbuat jahat pada dirinya, biase doang. Bahkan mun doeang, mudah-mudahan tecanin hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buat araq dengan fitnah, sabar. Ya, araq dengan napi aran, zalimin. Ya, sabar. Ie wah cirin dengan saq beriman, dengan saq tetu-tetu beriman jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-mu'minul ladzi yuhibbu wa yardha liman asa'a ilaih. Maraq sejarah peristiwa Rasulullah, wasilah. Rasulullah mun lumbar, ya, salat berjamaah di Masjid Nabawi, yen lampaq Rasulullah liwat di sopoq bale, pasti tepelewas, tepelentong. Tepelentong siq tain onte, siq dengan kafir Yahudi nike. Pelentong. Lemaq malik liwat Rasulullah, pelentong. Napi jaq kenen pelentong? Pelentong, pelewas, ngampes, ngampes. Nah. Pelentong, pelewas, ampes. Nah. Jadi orang yang ndeqn kanggo tekintur leq sike nike. Kate tekintur, ya, piaran, ya, nyetrum jok deriki. Oh, yen liwat Rasulullah tepelentong. Laguq ndeq sampe bocor, aran jaq tepelentong Rasulullah kan. Mun tepelewas jaq, ini tebocor mun pelewas jaq nggih. Mun tampes jaq, bocor malik niki kan. Mun pelentong kan biase melihat melentong. Melentong aran niki. Mun melewas, menuntan melewas. Mun namu jaq, ngampes jaq. Kerasan lah itu. Wah, awak jok julu ya aran ngampes niki. Oke. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tepelentong bilang jelo, tepelentong. Suatu waktu dengan nike ndeqn araq melentong. Ya, mangkan ndaraq pelentong kah? Pas Rasulullah kah? Akhirnya kah sembahyang, assalamualaikum, assalamualaikum, Rasulullah wirid, zikir bersama sahabat. Mun lalo boyaq dengan saq ndeq melentong nike. Ternyata jangken sakit. Oh, semain ndeq pelentong sengaq jangken sakit. Ternyata Rasulullah pertama boyaq dengan saq bilang jelo ne, napi aran pelentong pelewas siq dengan nike. Ie contoh akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie kenen dengan saq beriman nike, ie pesolah ate no silaq, pesolah angke angen. Mun araq dengan saq, ya, zalimin, ya sudah, alallah. Ya, tulakan jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yen tat ngiring tiang belo sami. Napi aran gawe ruen kebasuran kesolahan. Bapak Ibu, saudara-saudara, hadirin hadirat, shaimin shaimat rahimakumullah. Sengaq tiang pelungguh sami menjadi panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman, maka tiang pelungguh sami tetepoh dipanggil kita dengan panggilan kemuliaan, "Ya ayyuhallazina amanu." Ai panjakku, manik Allah, saq beriman. Sengaq ukuran dengan nike tame surge adalah iman. Iman. Apakah pelungguh tiang niki termasuk ahli surge atau ndeq? Nggih? Apa pelungguh tiang termasuk ahli surge atau ndeq? Hah? Araq ruen tampang-tampang tetep penghuni surge niki. Kalau mun Tuan Guru, ya, napi aran Tuan Guru Muhyiddin Zia, Tuan Guru Pasek Sangging, ya, araq ruen tampang-tampang surge. Ya, pelungguh-lungguh dia berembe. Oh iya, tiring, oh berarti araq berarti kan. Ah, mun iring beliau jaq mauq, teman-teman jaq begampung oleh sorban, sila. Nggih. Begampung oleh sorban, sila. Oh, araq ruen ciri-ciri surge pelungguh niki. Kayun tiang baraq pelungguh. Ciri-ciri dengan surge niki. Ninggal bae juluan. Belum ninggal kan baru taoq pelungguh surge atau ndeq dah. Laguq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki manik Rasulullah. Waktu Rasulullah duduk-duduk, tokol-tokol, santai-santai leq berugaq. Iwah bahasa juluq sila, bahasa Sangging. Napi aran berugaq, tun belinggih Rasulullah di bawah belopah korma. Mun bebase jok menantu. Ya Ali. Eh Ali. Solah-solah ndeq bebase jok menantu endah. Dia dua sili menantu ndeq. Tiang ngiring ke tetunah siq mentoaq ke tiang. Arahnya enggak menantu dengah. Alhamdulillah. Rasulullah suatu waktu melinggih kance menantu. Ya Ali, wahai Ali. Akhbir. Bada ya, kebada akhbir ala ummati. Ya, kasih tahu kepada umatku bi anna ahlal jannati sab'atun, bahwa ada tujuh ahli surga itu. Apa pelungguh sami termasuk ahli surga atau dari yang pituq niki? Mangkin tengaji niki. Insya Allah araq ruen niki, araq ruen. Saq pertama, ahli surga niki adalah shaimun mu'minun muhtasibun. Saq pertama adalah dengan saq puase, yakin gawe puase seyakin-yakinnya, terus mun mengharap ridho Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye wah ahli surga. Pelungguh puase mangkin. Puase ndeq. Napi niat de puase? Napi niat de puase? Lillahi ta'ala. Embe buktin lillahi ta'ala? Embe buktin lillahi ta'ala pelungguh puase? Ndeq kemangan sampe bebuke. Tiang doang niki leq bae-bae araq isin tiang leman kelemaq. Dari pajar sampe mangkin, ya, ndaraq bae wah tame napi juaq dalem tiang-tiang niki. Pade te nggih? Oh, berarti lillahi ta'ala. Mut mule ndeq lillahi ta'ala, mut besebo bae. Besebo mut nginem. Ya, mut besuap, saya tahu ate. Ndaraq. Semata-mata tiang mule sami puase karena Allah. Oh, dengan nike min ahlil jannah, termasuk penghuni sorga. Alhamdulillah. Sekeq wah. Laguq puase sembe teparan dengan penghuni sorga? Puase saq berembe teparan dengan saq penghuni sorga? Puase saq tahen lapah kance haus dahage doang? Ndeq. Ya. Puase saq tao jagaq ruen awak. Penenteng ime naen. Nggih, ndeq gawe dose salaq. Ye aran dengan puase. Mun dengan saq puase jagaq biwih dari makan makanan yang membatalkan puasa, makan minum, Iye aran puase awam, puase standar minimalis. Ya, standar minimal niki kan. Maraq pelungguh tiang, tahan lapah, tahan haus dahage. Laguq masih ndeqman tao tahan ime naen te. Ndeqman tao tahan penenteng kentok biwih te. Masih doang iur lantur batur. Masih doang tao iur pitnah dengan. Padahal jangke te puase. Oh, ndeq teman puase sesungguhnya niki. Nah, dengan saq ahli surga nike adalah dengan saq puase, tetu-tetu puase mengarep riden Allah Taala karena Allah. Mukminun, saimun, mukminun, muhtasibun. Iye kenen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man soma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Sai juaq saq puase bulan Ramadan dengan mengharap redha Allah Taala, kemudian dia yakin atas balasan Deside Allah Taala, maka dia dihapus, teampunang ruen dose salaq saq wah liwat-liwat nike. Dose salaq saq setahun laeq-laeq nike, yen dateng bulan puase, tapus Deside Allah Taala mun kanti kenaq, tepes, benar, sahih care tengiring gawe puase. Niki saq pertame ahli surga. Saq kedue ahli surga, syabun taibun, pemuda-pemudi, remaja, anak-anak muda yang terus taubat jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nih, santriwan santriwati masuk dalam hadis ini. Syabun, kanak bajang. Ya, kanak bajang maksud kene kanak mun bajang nggih. Kanak bajang. Ndeq kanggo kene kanak toaq aja. Ya. Wah toaq ndeq kanggo kene kanak, wah lingsir sengan, wah toaq. Syabun, anak bajang, anak muda, taibun, selalu tobat inget jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Selalu ninget Allah Taala, mbe jaq taoqn, ya, selalu tobat, selalu inget jok Allah Taala. Oh, itu cirin dengan ahli surga. Nggih. Jawab azan dulu, nggih. Ada sama pahala jawab azan. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Nggih. Orang yang masuk dalam ahli surga, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kedua adalah syabun taibun. Pemuda yang selalu tobat jok Deside Allah Taala. Selalu tobat. Selalu ingat Allah. Sengaq kanak bajang, mun kanti lupaq jok Allah Taala, pasti sede kanak niki. Mun kanti lupaq jok Allah Taala, ini narkoba lain. Ini nongkrong-nongkrong macam lain gentayangan, mengkanti lupa jok Allah Ta'ala. Pemuda yang selalu ingat jok Allah Ta'ala, termasuk dia min ahlil jannah. Ia pernah masuk dalam hadis, "Sab'atun yuzilluhumullahu yauma la zilla illa zilluh." Salah satunya adalah syabun nasya'a fi ibadatillah. Salah satu di antara tujuh golongan yang mendapatkan naungan di hari kiamat nanti, yang tidak ada naungan, tidak ada taoq tebebau selain daripada atep dari Allah Ta'ala. Ya, salah satunya adalah pemuda yang tumbuh kembang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, santriwan santriwati pelungguh niki, bijajari-bijajari saja ke nuntut ilmu, ngaji, wirid, zikir, termasuk min ahlil jannah. Angkaq mun dengan jangke nuntut ilmu, tecabut umur siq Allah Ta'ala, mata syahida, dengan nike mati syahid. Kembeq siq temuliang laloq oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, jadi penghuni surga nike, ahli surga itu adalah syabun taibun, pemuda yang tumbuh kembang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, penghuni surga itu adalah wa man tasaddaqa sirran, dengan saq girang mesedekah. Dengan saq girang mesedekah laguq ndeq girang pamer. Ya, ahli surga niki ta. Ya, besedekah mangkin laguq tepamer. Ya, sudah menyumbang 1 miliar, misalnya. Tepamer. Oh, bukan berarti ndeq tekanggo, bukan berarti tebalaq, nggih. Ane ndeq sebut ruen, ya, amal dengan, sumbangan dengan, kanggo. Ya, sebagai tasyji', sebagai motivasi, sebagai, ya, informasi kepada orang supaya, ya, ada orang yang pernah memberikan sumbangan. Nah, kanggo niki dah, nggih. Laguq mun araq niat riaq sum'ah jaq, ye saq. Nah, telang pahale nyumbang jari niki, nggih. Oh, dengan wa man tasaddaqa sirran, orang yang bersedekah dengan sir, tidak diketahui oleh orang lain. Ye aran ahli surga. Pelungguh tiang, ndeq dia tao besedekah isiq harte bende kepeng benang. Mana-mana tebedait kance batur, keleleq, oh, silaq. Besalam, wis besedekah aran nike. Bedait kance batur, semeton jari, "Assalamualaikum." Besedekah aran nike. Bahkan sedekah paling bagus nike, doang dengan bisa selamet. Ya, "Assalamualaikum." Sedekah aran nike kan. Kemos keleleq besedekah aran. Angkaq mun araq kotak amal leq masjid, keleleq bae. Nenten. Araq cerite untuk masjid to lauq kan. Ie nepokon muter kotak amal nike keleleq doang ni kan. Pas julun nie malik keleleq no kan. Ie nengkah bareh nengkah bejumat untuk ketua. Maka menjak keleleq doang kita kotak amal muter-muter. Aoq, kan araq basen Rasulullah nike, senyum adalah sedekah. Antara kepeng dengan men keleleqan, keleleq napi aran leq julun kotak amal wah nike. Anu, dia keleleq julun kotak amal. Ya aran salah paham nike jangge. Padan maraq lalo jok dokter. Ya nyalo jok dokter. Ya pelungguh niki. Ya jaga-jaga. Ya pengkeloran nggih. Jaga makanan nggih. Nggih Pak Dokter ni. Dateng bale, mun kumpulang kakelan nike, mun kumpulang selapuq, mun tindoq deket kakelan nike. Maka tindoq te suruq si dokter baruq, suruq jaga makanan. Mun jaga ruen kakelan nike. Bukan itu maksudnya dokter nike, nggih. Ini doang salah paham sepalo nike, nggih. Ini doang salah paham. Ya penting guru nike tukang jelasang. Ada sangka salah paham. Oh, termasuk ahli surga itu adalah wa man tasaddaqa sirran, dengan saq napi aran sedekah. Ndeq teketaoq siq dengan. Kenapa? Menjaga aten kan bae araq ya sifat iri, sifat napi aran sum'ah, riaq araq leq angen. Ie pun tedoq-tedoq entan besedekah. Anden ikhlas angen, tesolah angen, anden tesebut siq dengan ndeq masalah. Kanggo. Laguq separo napi aran merebot. Ya, napi aran diriq ni paham sekarang. Palu niki kan. Araq tulisan amplop 100.000 dari hamba Allah Muhammad Ali. Oh, ya kan. Dendeq sebut aran ke bareh nggih. Leq mungkin nyumbang bareh dendeq sebut aran. Mau nyumbang, mau teumumang siq merebot leq masjid Jumat niki. Alhamdulillah, sampun terima sumbangan amal untuk masjid 100.000 rupiah dari hamba Allah yang tidak mau disebut namanya, yaitu Muhammad Ali. Orang sebut aran dengan jari ni. Hamba Allah yang tidak mau disebutkan namanya. Mau sebut ke jari aran dengan kan. Ndeq kembe mas ini kan. Ndeq kembe. Aran transparansi, ada sangka tefitnah siq dengan. Mbe uleq dateng 100 no, buat telang 100 mbe lain. Ia pun sebut ya. Jadi untuk transparansi anggaran. Ya kanggo doang. Nggih. Tergantung niat tiang pelungguh sami. Jadi saq ketelu, termasuk penghuni surga ahlul jannah adalah orang yang mutasaddiq, orang yang bersedekah, mutasaddiqun sirran, orang yang bersedekah dan tidak mau diketahui oleh orang lain. Yang keempat, ahli surga itu adalah waman yuaddi salatad duha. Aneh. Girang sembahyang duha pelungguh. Girang sembahyang duha. Girang. Girang. Ndeq de girang badeq kan. Mana-mana dua rakaat gamaq. Ndeq mampu baluq rakaat, mana-mana dua rakaat. Saq aran salat sunat duha. Mun ulama ganti ndeq sempat gaweq salat duha nike, mun kadaq salat duha nike. Lemaq pas waktu sembahyang nike tong kadaq. Isiq napi aran jagaq laloq ruen sembahyang duha. Sembahyang duha nike pengempoh rezeki, Bapak Ibu. Mun serek-serek ruen rezeki, ndeq sembahyang duha bae jari oat. Mun araq kepeng leq dompet te jaq, araq nuah rezeki ente. Nggih. Mun araq kepeng leq tas te, araq wah rezeki te nike. Laguq pertanyaan, apakah kepeng doang aran rezeki? Apa kepeng doang teparan rezeki? Lueq dengan bedoe kepeng, diniq tenang. Lueq dengan bedoe kepeng, diniq tenang irup. Pelungguh saq ndeq bedoe kepeng, sayat ndeq tenang. Apa tenang bulan puasa, lebaran niki mulai THR, kan? Ngendeng-ngendeng THR, kan? Masya Allah. Oh, mun dengan saq napi aran kereng sembahyang duha nike tejamin rezeki oleh Sida Allah Taala. Sehingga duha itu hubungan kita dengan Allah untuk penyambung waktu yang jauh sekali jaraknya antara subuh dengan zohor. Diselangi dengan salat sunat duha. Ya, ande pelungguh ndeq gaweq sembahyang saq lain-lain. Subuh kance zohor, pire jam jarak jok Allah Taala? Inget jok Allah Taala. Ya. Pire jarak nike? Aran jage 6-7 jam, ya. Nggih. Semua 7 jam, dah lupa jok Allah Taala jari. Adeq saq munajat jok Allah Taala, inget jok Allah Taala, tesuruq tegaweq sembahyang duha. Untuk penyentara, penyelai antara subuh dengan asar, zohor itu ada salat sunat duha. Pade kayen salat sunat tahajud tengah malam. Antara isya kance subuh jauh jarak? Jauh, supaya jangan terlalu jauh jaraknya kita berhubungan dialog, diskusi, munajat dengan Allah Taala, ye pun tesyariatang sembahyang sunat tahajud. Nah, ye kena pade kayen duha. Salat sunat saq paling bagus setelah, ya, kalau di siang hari adalah salat sunat duha. Salat sunat paling bagus leq malam ke malam adalah salat sunat tahajud. Kembeq untuk menyambung antara hubungan salat kita dengan Allah di waktu subuh dengan waktu zohor. Itu salat duha. Mun salat tahajud jaq antara isya kance subuh. Mun magrib kance isya rapet? Rapet. Zohor kance asar? Rapet. Iye pun ndeq araq sembahyang leq derike jaq. Ya. No. Asar kance, zohor kance asar araq sembahyang? Asar kance magrib araq? Ndeq araq. Nah. Iye sebab salat duha itu dengan saq pacu gaweq sembahyang sunat duha min ahlil jan. No. Ni jande mauq jaga-jaga tame leq deriki jaq ruen. Ya. Santriwan santriwati girang salat duha? Iya harus, santri dia apa buang kalau jok bangket apa side. Mun tiang belum sami so. Ya, jok bangket ini separuh batal wudu. Nggih. Buat leq tengah bangket. Ya, piaq anu nike. Tiang jaq mutul jok bangket. Araq doang rok tiang piaq anu, ape aran? Ya. Batu. Batu, muq atur nike kan tajah siq dalam ayat tiang lain kan. Ya, araq batu nike. Pedere, salah, salah, salah. Iye tet sembahyang. No, tet tajah. Sampai mangkin. Ya, mun araq sempat-sempat jok bangket. Nggih, sembahyang dua rakaat, empat rakaat leq napi aran bangket. Aran ndeq jangke leq bangket nike. Laguq tetep gaweq saq aran sembahyang salat sunat duha. Dengan saq rajin, dengan saq pacu gaweq salat sunat duha, ie dengan termasuk ahlil jannah. Nike baruq saq pire nike? Keempat. Saq kelime. Saq kelime niki. Orang yang termasuk ahlil jannah, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana zahabu amwalihi ahwana alaihi min fawati salatin wahidatin ma'al imam." Nah, ini berat niki, Ibu, nggih. Mun dengan saq telang harte benden, ringan unin paran, kebanding niaq luput ndeq mauq sembahyang berjamaah. Aneh. Mun kanti luput ndeq mauq sembahyang berjamaah sekali, berat rasanya. Andin telang harte benden, ndeq nah pikiran laloq. Laguq mun ndeq mauq sembahyang berjamaah kance imam, lelah pikiran. Merase bedose. Nah, kire-kire tao tegaweq niki? Tao tegaweq niki? Berat nggih. Telang sandal doang berembe? Ngerumun te. Telang sandal te doang ngerumun te. Oh, ahli surga nike dengan saq pacu pecek sembahyang berjamaah. Andin naq telang harte benden menuayen, ya banding kance, ya, ndeq mauq berjamaah, masih lebih ringan telang harte benden ketimbang ndeq mauq berjamaah. Ya, kenen hadis Rasulullah nike, "Man kana zahabu," hilangnya, "amwali," harta bendanya, "ahwana," lebih ringan, "alaihi," darinya, "min fawati," dari hilangnya, luputnya, ya, "sholatin wahidatin," satu sholat bersama imam. Nah, berat. Ya, usaheang silaq. Mun ndeq mampu berjamaah leq masjid, musala, leq bale te berjamaah kance, ya, bije jarin te. Ya, selakian, saq masih araq selakian. Ya, mun ndeq araq selakian, bije jarin te. Bayi te, mun saq beleq-beleq nike te. Wakil baleq jari imam. Ye entan. Yang penting tiang pelungguh sami sholat berjamaah. Oh, dengan saq selalu tetep sholat berjamaah, termasuk dengan saq ahli surga. No. Saq keenem, "Wa man dama'at ainahu min khasyatillah." Saq keenem termasuk ahli surga nike adalah dengan saq nangis. Sugul aiq penenteng mengkanti inget dose. Lueq laloq dose sekarang. Ya. Wah, girang. Ape aran? Petik, napi petik bahasa niki? Bau antap batur leq osoq. Suruh lampaq. Ah, bau, ke petuk engke komak batur. Petuk engke antap batur. Oh, dose niki mun ndeq rede dengan. Ni dosa mun ndeq reda nika tan. Oh, sedih laloq ne. Sogo laiq penenteng. Tengah malam nangis. Oh, ciri-ciri dengan ahli surga. Pelungguh ibu tao ndeq nangis? Tao ndeq nangis nggih. Tiang ceket ke nangis, mun nangis sogo laiq mate ke nangis ko tiang. Mun sogo laiq mate ke nangis ko ni kira. Nah. Laguq apakah semua nangis nike pahala? Apakah semua pun nangis nike pahala? Ndeq. Ndeq selapuq dengan saq nangis nike pahala. Coba dengan nangis bejanjam, mate sebilik, mate bilin, mate sekeluarga, nangis nyurak-nyerik, mauq pahala? Ndeq. Bedosa. Bejanjam macam entan. Ya. Oh, nangis nike ndeq mauq pahala. Mun nangis karena Allah, nangis reda jok Deside Allah Taala, nangis atas dosa salaq sawan gaweq, tobat jok Deside Allah Taala, ye cirin dengan ahli surga. Nah. Apalagi waktu saq sujud pelungguh nangis, introspeksi diri, ya, ingat-ingat, iling-iling diri, saq begitu ruen dosa salaq saq lueq niki. Nggih. Ndeq tao bakti taat jok semame, jok senine, ndeq tao riaq ruen keluarge, nangis dosa salaq niki. Ye dengan niki termasuk min ahlil jannah. Nah, saq terakhir. Nah, terakhir jangkah Tuhan nggih. Saq terakhir bahasa Rasulullah, "Man zahamal ulama'a fi majalisihim." Nah, iya. Ni, pelungguh tiang niki tamu. "Man zahamal ulama'a," dengan saq girang kance dengan saq alim saleh. "Fi majalisihim," leq majelis-majelis ilmu. Pelungguh tiang bilang jelo lumbar jok deriki. Ya. Lumbar kembe jok deriki pelungguh? Ngaji leq sai? Ngaji leq mbe? Leq tuan guru, leq ulama pelungguh tiang. Masya Allah. Oh, berarti pelungguh wah mauq tiket, sampun mauq tiket ahli sorga. "Wa man zahamal ulama'a fi majalisihim." Saq kepituq termasuk ahli sorga adalah orang yang selalu bareng, selalu hadir leq majelis-majelis ulama, majelis-majelis pengajian Bapak Tuan Guru, Tuan Guru pelungguh tiang. Oh, termasuk ahli sorga. Pelungguh, ya Allah. Oh, leq baruq mulai ngaji, oleh de melinggih deriki nggih. Lelah de melinggih. Lelah de tokol. Pacu. Menu jaq sampai magrib wah tiang ngaji meh. Ah, tebukti ya, pelungguh melelah atau ndeq. Nggih. Tinggal pelungguh jakan tedoq dedoa. Pelungguh melinggih, tiang mbe melinggih, mbe ketokol, mbe kemuni, mbe lelahan, mbe beleqan pahale. Beleqan pelangge pahale. Hai beleqan pahale. Pelungguh. Gara-gara pelungguh apa kedateng? Aneh. Coba ndeq araq pelungguh, ndeq kedateng jok deriki. Ya. Mbe-mbe doang deriki ya kajah di bemo pahale. Saq pelungguh merauh. Sita temanikang, tapi aran si Al-Mukarram Pak Tuan Guru, rauh jok deriki, hadir deriki, sebab pelungguh. Berarti pelungguh beleqan pahale. "Man dalla ala khairin kafa'ilihi." Sai juaq ye menyebab dengan ye ke gaweq kebagusan, pade pahale maraq dengan saq gaweq kebagusan nike. No. Pelungguh tiang bedoe bije jari alim saleh. Andin menuaye nite sebanding dengan toaq, ndeq saq pacu laloq, wah paling atas surge ente. Kembeq gare pelungguh sage dengan toaq, bije jari jari dengan pacu, milu kecipratan dengan pacu dengan solah, paling tinggi surge ente. Kembeq bije jari dengan pacu, bije jari dengan saq saleh, bije jari dengan saq taat, milut mauq pahale, milut mauq berkah, milut mauq syafaat. Nah. Jadi tiang pelungguh sami saq hadir leq pengajian niki termasuk min ahlil jannah. Wa man zahamal ulama'a fi majalisihim. dengan saq keren ngaji. Nggih. Pelungguh, wah pire jelo, pire kali dah ngaji niki? Pire kali dah ngaji dalam selama bulan Ramadan? Nggih. 22 jelo dah puasa nggih. Selama 22 hari pelungguh ngaji. Ngaji napi? Ngaji ngendeng. Ngaji araq ngaji Quran, araq ngaji ngendeng. Ngaji ngendeng niki padet maraq ibadah. Pelungguh betelengo, pelungguh pirengang nasehat-nasehat agama, ngaji aran, kembeq jangke tenuntut ilmu. Dengan saq jangke nuntut ilmu, dengan jangke ibadah. Dengan saq mate jangke nuntut ilmu, mati syahid. Nah, ie pun tinggi laloq derajat dengan saq ngaji bareng ulama. Mu pelungguh tiang. Bilang jelo, beganti-ganti doang tuan guru, nggih. Beganti-ganti doang tuan guru, nggih. Laguq araq tuan guru saq standby aja. Ya, ndeq naraq pengganti-ganti. Beliau niki. Beliau tetap standby. Tak ada rotan, akar pun jadi. Ndeq dateng tuan guru saq tundang niki, beliau dah perantek batik mesaq. Nggih. Pade berkah, pade sanad ilmu niki, apalagi beliau niki. Ya, sampun ngaji leq Maulana Syekh, sampun ngaji leq Mekah, leq Madrasah Salatiyah. Wih, bagi tumpuk berkat. Tinggal tiang jaq Maulana Syekh doang totang ngaji. Leq Pancor, masyayikh-masyayikh niki, nenten tiang jok Mekah, nenten tiang jok Madrasah Salatiyah, Mekah jaq sampun tuh. Nggih. Salatiyah, ndeq tah ngaji niki, nggih. Ya, Mekah jaq sampun tuh niki, nggih. Icaq tanaq Mekah sampun tuh. Nggih. Lueq dunie mu kicaq tiang, mu selapuq mu kicaq dunie. Ya. Boyaq peta. Peta dunia, picaq be selapuq niki kan. Ya. Saya udah injak semua dunia, niki kan. Boyaq peta niki kan, picaq be selapuq kan. Kita sudah menginjak dunia, niki kan. Alhamdulillah. Bih dipicaq jari dunie niki kan, nggih. Jari ie ruen ahli surga. Nggih. Lanjut pengajian niki. Lanjut. Aran jaq tundang ka buke jok deriki siq tukang guru, beloan sekediq. Nah, ya kebuke mangkin deriki kance beliau niki. Nah, beloan sekediq meno. Nah, nggih. Nah, kecuali mangkin engkah niki muka tulak jaq. Nah, mangkin niki leq Mertapaut pengajian tiang malem. Nggih. Simatupang tiang niki kan. Siang malam tunggu panggilan. Ndeq tao mentelah jari nggih, nggih. Mut momot doang baru tao mentelah. Nggih. Ngaji macem lain. Ngiring penting pelungguh tiang sehat. Nah, aran sehat. Aran jaq niki ruen penghuni surga. Adeq saq tetu-tetu dengan ahli surga. Mbe endah cirin ahli surga niki? Nasehat Nabiullah Daud ojok bije. Nabi Daud benasehat ojok bije, ojok anak. Sai anak Nabi Daud? Sai bije Nabi Daud? Aneh ndeq tao, si santri. Nabi Daud sai bije? Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad. Unin telaik masih kocek-kocek. Inget deh pelungguh deh, Bu. Nggih. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim. Unin tengaji laik tiang. Lah, berarti sai bijen Nabi Daud? Sulaiman. Ah, bijen aran Nabi Sulaiman. Bapak Nabi Sulaiman adalah Nabi Daud. Munapi basen Nabi Daud tipaq bijen. Ie contoh pelajaran niki nggih. Pelungguh tiang engkah bae lupaq benasehat jok bijen. Engkah bae lupaq nasehat bijen. Timaq nyawah toaq bijen niki nasehat. Nabi Daud doang benasehat jok bijen, bijen jari nabi. Nggih, munapi nasehat Nabi Daud jok bijen? Ya bunayya, wahai anakku, musolah-solah tanpa bijen. Ya, Muhammad aran bijen, eh, Amet. Muhammad be unin tempoh bijen tu silaq. Ya. Ya Ali, Ali unin tempoh bijen tu. Ya, dendeq napi aran sempoh aran jaleq-jaleq nike. Ya Muhammad, Muhammad aran laguq kangkung aran jaleq. Eh, kangkung, tempoh anak. Nah, bijen Nabi Daud nike, Nabi Sulaiman, muq solah entah empoh kerantik bijen. Ya bunayya, eh, anak saq solah inges. No. Ya bunayya, eh, anakku. Innama yastadillu taqwar rajuli bisalasin. Setuwi jatin, baruq teparan dengan tetu-tetu takwa jok Allah Ta'ala, mun araq telu cirin baruq nike. Baruq teparan dengan nike dengan saq tetu-tetu takut jok Allah Ta'ala, araq telu cirin. Innama yastadillu, sesungguhnya, yastadillu, menjadi bukti sesuatu itu, taqwar rajul, oleh bukti taatnya, takwanya orang itu, ya, bisalasin, dengan tiga cara. Mun bahasa letterlek, bahasa jamak, terjemahan. Mun bahasa terjemahan pelungguh tiang, ban menjadi bukti orang itu takwa kepada Allah Ta'ala, ada tiga indikatornya, ada tiga cirinya, tiga penanda orang itu disebut takwa Allah. Beye bahasa Nabi Daud niki. Ya bunayya, innama yastadillu taqwar rajuli bisalasin. Saq pertama, husnut tawakkuli ala ma lam yanal. Husnut tawakkuli ala ma lam yanal. Musolah-solah entat tawakal jok Allah Ta'ala mut deq neman nyemauq. Iye wah cirin dengan takwa nike. Solah-solah angen te mut neman nyemauq rizki nike. Sampunan tegerutu, sampunan tengomeh, sampunan sak wasangka jok Allah Ta'ala. Husnut tawakkuli ala ma lam yanal. Solah-solah entat tawakal jok Allah Ta'ala. Aneh, mendeqman rezeki. Nah, ndeq dia mauq nani lemaq aru, elat jage, dot mauq rezeki. Iye base ente. Sampunan te nyumpaq nyenaq. Engkah tebae ya nyumpaq nyenaq. Nggih. Napi aran makhluk-makhluk Tuhan saq leq kebun binatang nu doang sugul. Oleh biwih tu. Oh, dengan nike ndeqman tawakal jok Allah Ta'ala. Ndeqman teparan manusia paling takut jok Allah Ta'ala. Ndeqman termasuk manusia yang orangnya takwa Allah. Tetu-tetu takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tiang, mun te nunas jok selakiat, mun ndeqman tebeng, napi base ente? Sabar, aran ndeqman rezeki, jage. Ya, wayah. Maq kake, ndeqman araq rezeki. Ya, aran husnut tawakkuli ala ma lam yanal. Ya, tengiring tawakal. Serah jok Allah Ta'ala. Mun tuah berusaha, mut ndeqman nyemauq, berarti ndeq teman ticanin rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dengan saq teparan takwa adalah dengan saq solah dan tawakal jok Allah Ta'ala. Serah napi juaq nike jok Allah Ta'ala, mun ndeqman pulih, nah, dapatkan rezeki itu. Iye saq pertama. Saq kedue, nasihat Nabi Daud jok bijen, ya, nasihat Nabi Daud kepada Nabi Sulaiman alaihi wassalatu wassalam, husnur ridha ala ma qad nala. Muq rede, mun tuah nyemauq. Ha. Saq baruq jaq napi? Ikhtiar tawakal, mut ndeqman nyemauq. Saq kedue jaq, rede, napi jaq penyemauq te. Pire jaq nyemauq te nike, iye wah rezekin tiang melo sami, muq rede. Ya. Dendeq pete saq lebih, mut ndeqman nyemauq. Rede, silaq napi jaq ticanin. Tebeng ne kepeng 50. Alhamdulillah nggih base nggih. Untung bae araq 50, araq siq beli terasi. Ane ndeq araq bae. Alhamdulillah masih tiru. Masih araq waktu ntang boyaq rizkin Allah Ta'ala nike. Oh, manik Nabi Daud, husnur ridha ala ma qad nal. Besajak niki. Pakai sajak-sajak LLL itu kan. Husnut tawakkuli ala ma lam yanal. Husnur ridha ala ma qad nal. Nah. Nal, nal, nal dong ngene niki. Mun bahasa jaq nala yanalu tu fi'il madhi nala. Lam yanal jaq fi'il mudhari baru niki kan. Mun saq kedua ma, husnur ridha ala ma qad nala. Mu solah-solah angen mun tuannya mau. Ibarat nggih tiang pelungguh sami. Yen tuah mau bebuka berbeangan teh. Ya Allah, ke ikhlas te bebuka nggih. Iya wah silaq entah te mau rezeki nike. Maraq atur saq baruq nike, rezeki tiang pelungguh sami te wah beda-beda. Ya, dendeq nampi juaq saq bandingang rezeki dengan kanca rezeki pelungguh tiang. Ndeq tiniq nyemauq, ya, kebahagiaan. Iya kenen husnur ridha ala ma qad nal. Mut ngiring pesolah angen. Pesolah ate. Sengaq niki tao jari ukuran ate niki nggih. Mun dengan girang ndeq ngiring syukur ojok paicen Allah Taala, ye serekan dong rezeki. Sekat doang rezeki dengan saq girang gerutu. Mun dengan saq girang besyukur jaq, rapet rezeki. Muraq rezeki mun dengan saq girang besyukur. Nggih. Pelungguh tiang kereng besyukur. Ya. Tepemuraq rezeki oleh Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ye pun bejanji Allah Taala nike, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Ya, no syukur. Pelungguh tiang tecanin umur, bedait kanca Ramadan, syukur, alhamdulillah. Pacun dada tarawih pelungguh? Pira rakaat dada tarawih? 20 atau pira? Ah, nggih. Oh, mun dengan pacu gawe ibadah, ya, reden terhadap paicen Allah Taala. Oh iya, tanden dengan nike dengan ticanin kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Husnur ridha, reda. Ternyata reda nike tinggi makomnya, reda nike. Mun dengan pelungguh, pelungguh ibu-ibu nggih. Mun selakian reda, pelungguh tame surga, ndeq hitung-hitung ruen amal perbuatan pelungguh. Pokon reda selakian, itu contoh reda. Tiang pelungguh sami tereda siq dengan toaq, ompol-ompolat tame surga, dengan toaq tereda. Mun tak teredaang siq Allah Taala, surga paling tinggi nyemauq tu. Itu reda. Napi jaq kena reda? Napi kena reda? Reda. Solah angen. Iya aran reda. Ya, solah angen. Ndeq naraq ruen gerutu-gerutu, sakwa sangka. Ndeq naraq ruen nia napi aran. Ya, napi aran kesait ruen ate tenike, ya aran reda. Nah, reda jari Deside Allah Taala atas paicennya, itu adalah ciri orang yang takwa, orang yang takut jari Deside Allah Taala. Saq terakhir, ciri saq ketelu. Ciri saq ketelu, dengan saq teparan, dengan saq takwa, dengan saq takut jok Allah Taala, husnus sabri ala ma qad fata wa zal. Nah, untuk ngiring sabar. Husnus sabri ala ma qad fata wa zala. Tengiring sabar, mun kanti rezeki nike wah engkah kancen tiang pelungguh sami. Wah bilin rezeki nike, sabar. Mun wah engkah leq tiang pelungguh sami berarti ndeqman napi aran engkah kanggo Tuhan nike. Buat telang sandal pelungguh engkah mete kanggo siq sandal tu niki. Sabar. Ya ngerumun-rumun ini tulak sandal silaq. Husnus sabr. Apalagi belin merariq siq berayem, sabar wah. Ini tulak jande. Sabar. As-sabru minad dakdak. Ini belum ya. Sabar sambil gedek. Ini bae. Ya. Husnus sabri. Pengiring sabar. Mun solah entat sabar. Mun kanti rezeki nike wah telang leq pelagu-pelagu tiang. Mbe contoh sabar. Rezeki saq wah telang leq tiang pelungguh sami. Rezeki gigi. Rezeki gigi. Pade rezeki jangke saq masih sehat gigi atau ndeq? Dengan wah ndeq araq gigin, kance dengan saq masih tilah gigin. Pade rezeki atau bede? Bede. Oh, mulai tuah sabar deriki. Engkah dah salaqan gigin tu. Engkah salaqan pageran tu. Gigi seni doang, aran mudik tau anget, anget jangan. Mulai ie entan tatur rezeki Allah Taala, mulai tekorting. Mulai tekorting rezeki pelungguh tiang. Nggih, masih sabajang jae, omeq-ameq napi juaq nike kan. Masih sehat gigi tu. Mun wah si gigi ente sakit, oh gigi ndeq araq, napi leket baun leket batu. Baun leket batu koma. Batu nantap. Laguq niki tepemes doang, laguq niki. Pemes, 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 telen teke. Bareh ie nan jok anu, jok to bangket, sugulang nggih. Nggih. Sugul malik maraq benga. Ie malik tiwoq. Ie malik tiwoq bekas tain pelungguh nike mode kolor malik. Ie, kuasen Allah Taala nggih. Kuasen Allah Taala. Nah, ie kenen husnus sabri ala ma qad fata wa zala. Tengiring sabar. Mun wah kanti liwat rezeki nike, nenten bareng kejang pelungguh sami, ie wah entah rezeki nike. Pelungguh yakin, base Imam Syafi'i, "Tayaqantu bi annallaha khaliqi." Aku yakin bi annallaha ta'ala raziki. Allah yang berikan tiang pelungguh rezeki. Walau kana ya fi qa'il biharil awamiki. Timaq jaq leq bawaq laut, dasar laut, dasar segare, taoq rezeki nike. Mun wah rezeki pelungguh nyaq mauq doang. Nggih. Timaq jaq wah leq dalem tiat, mun wah ie, mun ie rezeki te nyaq nini sugul nah. Utak dah kape nggih. Nggih, sugul ni mun ie rezeki nike. Mangkin pelungguh ndaraq be rezeki leq julun pelungguh nike. Ndaraq ruen kotak-kotak nike nggih. Ndaraq ruen aiq inem, ndaraq ruen rezeki mangkin bareh yen tebuke. Lah, ngoyang tebareh jaq nike nggih. Ya, ciri tiang pelungguh sami, tengiring husnus sabri ala ma qad fat, tengiring sabar mun ticanin musibah oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liwat corona, nggih. Alhamdulillah. Waktu saq araq corona sabar pelungguh. Sabar, sabar temomot leq bale. Ya, ie beden kance gempa, lindur. Mun lindur jaq to luah tot piaq, tot tindoq leq bawaq terpal. Nggih. Leq bawaq terpal tot tindoq waktu saq lindur, waktu saq gempa. Timaq jaq pelungguh tegratisan hotel bintang selae. Tindoq leq dalem hotel mele deh. Jangken saq lindur gempa, ndeq temele. Kawet tindoq to tekaken siq berangkak leq luah. Ya. Ie beden lindur kance corona. Mun corona jaq ngerep leq bale. Ngerep leq bale. Ndaraq-ndaraq poroq sebinian positif. Nggih. Masya Allah. Ngerep doang leq bale nike nggih. Husnus sabri, sabar. Nggih, niki yang dapat tiang sampaikan. Jok ragem pelungguh tiang tengiring ngaji, mudah-mudahan ticanin berkah rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tiang, ciri dengan saq beriman araq telu. Nggih, apa lagi saq araq telu nike? Taat jok Allah Ta'ala, becat-becat jok Allah Ta'ala, jauhang larangan Allah Ta'ala. Mun solah angen, mun araq dengan ya jahatang ie jok diriq, ie ciri dengan saq beriman. Telu manusie saq tolaq doe siq Allah Ta'ala, dengan saq kaken telen barang saq haram, dengan saq girang fitnah dengan, dengan saq araq iri dengki leq aten, ndeq terima doe oleh Deside Allah Ta'ala. Mu pitu ahli sorge nike. Saq pertame, dengan saq puase pacu pecek tan puase. Saq kedue, anak muda yang terus taat jok Allah Ta'ala. Saq ketelu, Mun pelungguh-pelungguh saq lingsir-lingsir jaq liwes-liwes doang. Sampun niki kan aran jaq. Wah, toaq, wah layar sentuh. Mun ndeq kene beq, ndeq ngengaq. Nggih. Nggih, saq bijem-bijem niki, saq jari inget niki, pok tiang ulangi. Nah, saq ketelu ape baruq? Ahli surga niki dengan saq bersedekah. Ndeq pamer sedekah. Saq keempat, ahli surga? Nggih, dengan saq sembahyang salat duha. Saq kelime, orang yang, ya, selalu bersolat berjamaah. Saq keenam, dengan saq takut nangis jok Deside Allah Taala. Saq kepituq, dengan saq girang ngaji kance ulama tuan guru pelungguh tiang termasuk ahli surga. Muq pire nasihat Nabi Daud jok bijen? Mbe saq telu nike? Solah dan tawakal jok Allah Taala. Saq kedue, solah dan rede jok Allah Taala. Saq ketelu, solah dan sabar jok Allah Taala. Saq keempat, wallahu a'lam bissawab. Kah kene wallahu a'lam bissawab. Nggih. Matan niki atur tiang, mudah-mudahan barokah ni ajok tiang sami. Amin, amin, Allahumma amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, alhamdulillah, sudah dengarkan banyak pengajian dan tiara tahu dia juga. Nah, maklum ya, dah kan bulan puasa, jadi siap-siap ini. Alhamdulillah. Iya. Nah, langsung tutup majelis semuanya dah. Hati sekali ya, tunas. Saya hajat mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala terima hajat. Kalau bersedekah di selaku pengurusan di selaku hajat di masjid Allah Subhanahu wa Taala. Al-Fatihah. Ya Rabbal Alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا.